Пістің республикада Илбек Чиңіске чарыдылған автомобильлер чӧрізі пӱӱннең сығара пасталча. Ол кибірлі Ағбанда Чиңіс паркында митинг оңдайынаң ирткен. Республика ӱлгӱлері, чааҷылар чоох тутханнар. Араласчылар аразында кӧп чииттер полған. Кӧп сабазы Юнармияа кірчелер. Пу халых чӧрімі 2016 чылда тӧстелген. Аның ӧӧн пӧгіннерінің пірсі чииттерні чахсы кирекке тартып, чир-суунны хынарға кӧӧктірері полча. Пу кӱн республика пазы Виктор Зимин пу чӧрімде ӧткін аралазып, чидіглерге читкен чииттерні сыйыхтарнаң таныхтаан. Ідӧк олғаннарнаң айғасчатхан улуғларға аарластығ пічіктер читірген. 200 оол-хыс пу кӱн пайрамни чиит армеецтер санына кіргеннер. Митингте паза пір улуғ киректі сағысха киргеннер. Сталинградтағы Чиңістің пӱӱл 75 чылы таныхталча. Нинҷе кізінің тыны ӱзӱлген ол хатығ чаалазығда. Мамай кӧргенінде ле 40 муңа чағын кізі чатча. Аның чирін Хакасиязар ағылдылар. Пістің дее чир-суғҷыларыбыс Сталинград алтында чааласханнар. Аннаңар ол пістің чирнең хаҷанға даа палғалыс парған. Мамай кӧргенінің чирі республиканың прай даа пулуңнарынзар читер. Автомобильлер чӧрізі 27 апрельге теере иртер. Анда республикадағы ДОСААФ-тың кізілері, чиит армеецтер, имҷілер паза даа пасхазы прай 47 кізі аралазар. Республиканың полған на чуртағҷызы Илбек Чиңісті андағ оңдайынаң таныхтир оңдайлығ пу кӱннерде.